بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, цоги нухалъ абилаха, Аллагьас цинги нилъер гьаб мажлис, жиндие гӀоло, жиндир хирияв МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вокьун гьавуралъун, рияалъе гуреб, рихьдае гуреб, гӀадат-хӀисабалда гуреб, лъикӀаб мажлис гӀучӀизе бокьун гьабуралъун гьабеги, гьанир рачӀараб, цинги тӀаде рачӀарал гьалбазасан байбихьун киназего рачӀинги къабул гьабеги, зияратги къабул гьабеги, мунагьалги чурун, баракаталги щун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасул баракатги шафагӀатги Аллагьас насиб гьарун, гьаниса нахъе рахъине хъван батаги. Диналъул вацал, гӀалайгьиссалам авараг цинги гьавиялда РабигӀул аввал моцӀ гьавиялъул букӀаниги цо байбихьи лъела, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам авараг ракьалдаса иналъул. ГӀалайгьиссалам авараг хвараб заманалда нилъее лъалаха гьесул бищунго цевесев кӀиго асхӀаб, радияллагьу гӀангьума, Абу Бакринги ГӀумарги. ГӀумар, радияллагьу гӀангьу, чӀана гьев хун гьечӀин. Гьев хун гьечӀин, МухӀаммад хун вугин абурав чи жинца чӀвазе вугин абуна гьес. МухӀаммад хун гьечӀин чӀана ГӀумар, радияллагьу гӀангьу. Абу Бакр, радияллагьу гӀангьуас, акӀо гъосда гурони гӀодов чӀен абизе кӀолев чиги асхӀабзабазда гьоркьов щивха вукӀине, радияллагьу гӀангьум, гъов гӀодов чӀезавуна, ГӀумар гӀодов чӀа, жив виччай кӀалъазейин абун Абу Бакр асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, абуна, цинги МухӀаммад хвана. МухӀаммад хвана, цинги МухӀаммад лагълъи гьабулев чи щивниги вукӀун ватанани, гьев хвана. Холарев Аллагьасе лагълъи гьабулев чиясе Аллагь чӀаго гьев холарев вугин абун. Цинги Абу Бакр асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, Къуръаналъа аят цӀалана: «أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم». Гьев хванани я чӀванани нуж нахъищха руссине ругел абураб рагӀаби. Ай, гъоб аяталъ бичӀчӀизабуна Абу Бакр асхӀабас, цинги Аллагьас абурабго букӀин, хвезеги чӀвазеги рес бугев вукӀин МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ГӀумар асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, валлагьи, жинда тӀоцебе рагӀулел гӀадин ругила гьал аятал. Щай? Дица гьаб байбихьулеб буго, диналъул вацал, гьаб хабаралсан. Сунца ГӀумар, радияллагьу гӀангьу, цӀодорав, бегӀерав, гӀакъилав чи инсан вукӀанаха кутакалда ГӀумар, радияллагьу гӀангьу, эб бихьизабуна эсул хадусеб тарихалъги. Дагъистаналъул Дербенталде ислам ГӀумарил квербакъиялъун, ГӀумарил цевехъанлъиялъун щвараб буго, диналъул вацал. Гьединав ГӀумар сунца гъафул гьавурав гьаб аяталсан? Сунца гъов вачарав МухӀаммад хванин абурав чи чӀвалин абураб, гьедигӀанаб захӀмалъи гъосде тӀаде щвей сунца вачарав? Гьев вачана, диналъул вацал, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасдехун гьесул бугеб рокьиялъ. Гьесие гьедигӀан хирияв вукӀун гъов холевин абун ккун гьечӀо гъосда. Гъов холин абураб бицунеб аятги гъосда рагӀичӀебгӀанги гъос аскӀого къазе биччан гьечӀо, ай, гьелъул магӀнаха рекӀелъего биччан гьечӀо гъос, хвараб къо тӀаде бачӀинегӀан. Гьедин жинда тӀоцебе, цинги жинца исламалъул бицин байбихьараб мехалъ тушбабилъун рукӀарал гӀадамал, цинги гӀемераб заралги жиндие гьабизе цинги къеркьарал гӀадамал, гьедин жиндихъ рокьи кколеб хӀалалда хьвадана МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ракьалда тӀад. Сунца гъодигӀан цӀакъ вокьизе гьавурав асхӀабзабазе жив аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам? Аллагьасде иман лъураб мехалъ, Аллагьасул авараг вукӀин хӀисабалда гуребги, гьев вукӀана, жинцаго гъос абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас абухъе: «إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق». Жив витӀунго вугевилаха берцинал тӀабигӀатал тӀуразе, камил гьаризе. Берцинал тӀабигӀатал цинги гӀадамазда гьоркьов, цере рукӀарал диназда гьоркьоги гьечӀого рукӀинищха, тӀабигӀат цинги гӀаммаб диналда гьечӀев чиясул цин букӀун гӀамал берцинаб. Гьеб камил тӀубал гьабизе витӀарав вугила жив абун гӀалайгьиссалам аварагас. Гьеб камилал берцинал тӀабигӀатал тӀуразари, гьеб буго аварагасул динго. Гьес нилъеда малъарал диналда жанир руго гьел. Гьесул жиндирго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул тарихалъ, гьесул хӀадисалъ, гьесул суннаталъ нилъеда гьеб бихьизабула, диналъул вацал. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасул тарихалда жаниб хал гьабураб мехалъ, гьев вукӀана кутакалда цинги берцинаб, щибаб рахъалъан берцинаб, щибаб рахъалъан гӀамал берцинаб инсан. Дица бицине бокьун буго гьесул рагӀи абиялда жанив кинав вукӀарав, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг. ГӀамал берцинлъи рагӀиялда гурони пишаялда гъорлъи букӀунаха. РагӀулъ гӀамал берцинлъи нилъее жакъа кутакалда хӀажатаб бугеб. Абулеб рагӀи диналъул вацасул ракӀ бохулеб хӀалалда аби, диналъул вацасул ракӀ бакъвалареб хӀалалда аби, диналъул вацасул цинги ракӀ тӀурулареб хӀалалда аби, гьеб буго саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам аварагасул суннат. Эс абун буго, берцинаб калимаялда жаниб садакъа бугила. «Фи калиматин тӀайибатин садакъа». Щибаб абураб берцинаб рагӀиялда жаниб садакъа бугин абун. Мисал рачина нилъеца, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас унтарав чиясухъе щвараб мехалъ, унтарасухъе ваккараб мехалъ, унтун чи дандчӀвараб мехалъ, гъосда ялъун гъосда унтарасухъе ваккизе щвараб мехалъ, гъос абулаан: «Ла баъс, тӀагьурун, иншааллагь». Ургъел гьабуге. ТӀагьурун, иншааллагь. Мун вацӀцӀад гьавизе бачӀараб бугин, иншааллагь. Гьеб рагӀабаз балагье, диналъул вацал, гӀалайгьиссалам аварагас гьеб жо абураб мехалъ чиясе кигӀан бигьалъи бачӀунеб. Унтарав чиясде ракӀ батулеб гурони рагӀи, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас абичӀо. Нилъер гӀадат букӀуна, унтарав чиясул гьурмал кьер хисула, цо жо лъун, «Вай, дуе щиб ккарабин?» абула, ва виххизавизе. «Вала, ишгу лъугӀун бугила асулинан», абу. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас киданиги гьедин абичӀо. Унтарасде гьес абулаан: «Ла баъс, тӀагьурун, иншааллагь». Гьединго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас берцинал рагӀабаздалъун цӀезаруна жиндаса рахъ рукӀарал асхӀабзаби, радияллагьу гӀангьум. Абу Бакр хӀакъалъулъ 60-гӀанасеб хӀадис буго аварагасул, Абу Бакр жиндие кинав чи вугевали бицараб. Ва цо хӀадисалда абулеб буго: «Лав кунту муттахизан халилан, латтахазту Аба Бакрин халила». Дица гьалмагъ рекӀелав дица кколеванани, дица Абу Бакр ккелаан дир рекӀелавлъун, рекӀел гьалмагълъун. Амма дир гьалмагълъун Аллагь вугелъул, гьеб гьалмагъ, гьеб Аллагьасде цинги рекӀелъ Аллагьасул, цинги рекӀелавлъун дир Аллагь вугелъул, гьелъ цинги жиндир гьев бищун цевеса асхӀаб вуго, бакӀ гьесие Аллагьас цо гьалмагълъи букӀиялъ гьесие бакӀ гьечӀин абураб магӀналда. КигӀан жив жиндие гъов хирияв вугев бицана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас. Гьединго аварагас рохел бицана Абу Бакарда, мун алжаналда вукӀине вугина. Абу Бакрин фил жанна, ГӀумар фил жанна, ГӀусман фил жанна, ГӀали фил жанна. Цинги гьедин асхӀабзабаца СагӀд фил жанна. Цинги амун 10 асхӀабасул цӀарал рехсана. ГӀумар асхӀабас, разияллагьу гӀангьу, цо хӀадисалда ракӀалде щвараб бицунеб буго дица, цо хӀадисалда аварагас абулеб буго, гьав ГӀумар дилаха, унеб мехалъ данде гьасул, шайтӀан гьасде данде ккани, иблис данде ккани, доб батӀияб нухалде дилаха лъугьунеб. Гьединав чи вугилан нилъер ГӀумар. ГӀусман, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго цо къоялъ, гӀалайгьиссалам аварагас: «Аллагьумма ирда гӀан ГӀусмана, фа инни гӀангьу радин». Я БетӀергьан, мун разилъе гьав ГӀусманида, дун гьасда разияв вуго, БетӀергьан, абун. ГӀали, радияллагьу гӀангьу, руго, гӀалайгьиссалам аварагасул хӀадисал чанго батӀи-батӀи абураб, цинги цо буго, жиндие ГӀали Мусае Гьарун гӀадав чи вугин абураб. Муса аварагасул вац вукӀана Гьарун, гъоги авараг вукӀана. ГӀали авараг гьечӀони гьединав гъусул, гьединав вац, гъусул вац хӀал вугелъул, гьединав вац вугила жиндие ГӀалин абун. Гьедин, гьелда релълъарал цогидалги, цинги асхӀабзабазде, цинги бищибасе, гӀалайгьиссалам аварагас жиндирги гъол рохизарулеб, гъозул цинги ракӀ бохизабулеб рагӀаби, цинги хир тӀаде Аллагьасе цинги цере гъол рохизарулеб рагӀаби гӀемерал абун. Гъосул букӀинчӀо гӀадат, чиясда къварид гьабулеб рагӀи абулеб. Цониги чиясде цӀар бахъун, цинги гьав чи, мун ле, мун пуланав чи вугин, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас абичӀо. Гьесие бокьулароан гӀадамазе захӀматлъулел рагӀаби абизе. Абу Жагьлил вас вукӀана ГӀикрима. ГӀикримат бугеб бакӀалда лъазавуна гӀалайгьиссалам аварагас, нужеца Абу Жагьл хварав, чӀварав, рагъда чӀварав, алгун аварагги асхӀабзабиги рагъде данде вагъилаго чӀварав Абу Жагьл, гӀемераб къиса бугев чи гьечӀищха? ГӀикрима вугеб бакӀалда нужеца Абу Жагьл цӀар бахъугин абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас. ХӀисабе, диналъул вацал, кин, гӀалайгьиссалам аварагас, ракӀ батулеб жо абулеб бугеб, ракӀ батулареб, ракӀ бекизабулеб кин хӀакъаб бугоницин абизе гьукъулеб бугеб. Цоги нилъер гӀадат букӀуна, диналъул вацал, цо чияс цо жо дандбалаха нилъеда. Ялъуни нилъеца нилъго лъикӀун насихӀат гьабула цо чиясе. Ну, гъосухъа пикру батӀи букӀунлъа гъос батӀиясда хъабула. Гьанже кколаро гъоб лъикӀ. Гьанже нилъ гӀедегӀула, бица абухъе ккун гьабун букӀараанани. БукӀинаран гурищ гьедин абун. Цо гӀаги нухалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас, лавин абун жинда абичӀин абулеб буго гъосул хъулухъалъе вукӀарав асхӀабас, разияллагьу гӀангьу. Цо гӀаги нухалъ гъос абичӀила, гьаб жо гьадинсахъ щай гьабун букӀараани дуцайила абичӀила. Ялъуни щай ха дуца гьадинсахъ гьабурабилан абичӀила, цо дуниялалъул ишха, гъосие цо лъикӀ кквечӀеб мехалъ, гъодинсахъ гьабун букӀараб аниха дуца гьабилан жинда абичӀила. Гьелъул магӀна ккола, цо чияс цо жо гьабураб мехалъ, кинсахъ кканиги, Аллагьас баракат лъеги. Нилъер киназул лъала гӀемераб жо нилъеца рекӀунеб машин букӀа, мина-къай букӀа, вихьа-бихьарас чӀвалеб гӀайибалъукьа хӀинкъун чанго жо гьавулан нилъеца. ГӀайибал чӀвалел рукӀун, ракӀ унтизабулел рукӀун, гьаб щадин тараб, гьаб щадин тараб. Аллагьас баракат лъеги. Пуланаб жо гьабилан, дос дандбана дуца абухъе гьабичӀониги, Аллагьас баракат лъеги, я Аллагь. Расги букӀунаро, гьединги кколебил абе дуца абу, дуца малъарги гьабичӀого батӀияб жо ккана, гьединги ккола. ШаргӀас бахъараб хӀарамаб жо гьабун мехалъ, гьеб мех бегьулаха, диналъул вацал, вац, дуе гьаб гӀилла бугилан, гьеб батӀияб жо буго. Йиго гӀадамасул ракӀ беккизабулеб. Дуца гьадин гьабун букӀарани, дица малъухъ букӀарани кколароан дуе эбилан абизе бегьуларо, диналъул вацал. Киданиги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьеб жо абичӀо. Гьелда релълъарал цогидалги жинда аскӀор ругел гӀадамазул, дида дандчӀварал гӀадамазул, киданиги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас хъачӀаб рагӀи асхӀабзабаз жинда сверухъ ругел лъал ругел бусурбабазда киданиги абичӀо. Гьелда тӀадеги абизеги бокьулароан гъосие цогияс абизеги. Цо, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг вугеб бакӀалда бицен гьабураб мехалъ цо пуланав чиясул хӀакъалъулъ мунафикъин абулеб буго, рагӀулеб асхӀабзабаз цоцаз абулеб. Гьеб мехалъ гӀалайгьиссалам аварагас абулеб, нужеца мунафикъин пуланав чиясдищ абулеб буго? Уйин абулеб буго гъоз. Гьас абулеб буго цинги гӀалайгьиссалам аварагас, ле, нужеда гьес ла илагьа иллаллагь МухӀаммад расулуллагьин абулеб рагӀичӀищ? Гъоз абулеб лъаларилаха, Бичасул авараг, гьесул рокьи-хинлъиги бухьенги гьелездехун букӀунилаха гьесул абун. Гьедин бугониги ла илагьа иллаллагь МухӀаммад расулуллагь абурав чи иман бугев бусурманчи вукӀуна, гьедин абизе бегьуларин абун саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас. ЦӀарал лъезе бегьуларо нилъеца цоцазда. Абизе, инкар гьабизе ккараб бакӀалдаги, мекъаб жо цо чияс гьабураб мехалъ, гьелде инкар гьабизе кколелъулха. Инкар гьабизе ккараб бакӀалда киданиги гӀалайгьиссалам аварагас цеве вахъун гьав чияс гьаб жо гьабилин абичӀо. Гъос абулаан, кинилаха букӀунеб гьадинаб пишайин абун, пиша бицунаан гъос, чи вицунаро. Гьединал берцинал рагӀаби хӀалтӀизарулаан, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, аварагас. Нилъееги дарс буго, диналъул вацал, цинги абулеб рагӀи аварагасдаса мисал босун абе. Чиясул ракӀ беккизабулеб хӀалда абуге. ГӀарабиязул аби буго: «Жарахатул аснани лагьа лтиям, ва ла ялтаму ма жарахьагьул лисанин», – абун. ХванчӀаралъ лъураб ругъун сахлъулила, мацӀалъ лъураб сахлъуларин абун. Бицалъ батула, чанги итӀина чума дидагицин бицунаан. Дидаги лъаларо, пулана чияс гьадинаб жо ккараб мехалъ гьадин абун бугин, амма цо гӀепсан абураб цо рагӀи. Цебесеб тарихалда бачӀуна гьаб, магӀна гуреб къагӀидалда абураб рагӀи. Гьединго тарихалда бачӀуна магӀнаяб рагӀиги. Валлагьи, жинда цо пура ракӀи бекундилаха, щванила бицунаха цо чияс, хун вукӀуна гъов чи. Жиндир гьадин щванила гъос, жинда гьадин абунилаха. РакӀи бекун гъос цинги данчӀванилаха, пуланав чи гъос гьадинсаха абунила лъикӀаб рагӀи, кӀиябго рагӀи тарихалде уна. Нилъеда, диналъул вацал, кӀудияв данчӀва, гьитӀинав данчӀа, херав вукӀа, берцинаб гурин рагӀи абуге. Щивав чиясул ракӀ батизабулеб гурин рагӀи абуге. Цинги ракӀ бекизабулеб рагӀи абуге. Гьединго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас цинги гьукъун букӀана ццин бахъараб мехалъ жо абизе. Дур цо чияс абун буго, гӀалайгьиссалам аварагас, пикруго гьабичӀогун, къваргу кьечӀогун цо рагӀи абулебилаха мацӀалъ. 70 соналъ гьеб рагӀи сабаблъун гъос жужахӀ балъу базе бугеб. Гьединаб жо буго рагӀи. Гъосул жиндирго ццин бахъинабураб мехалъ гъос щиб абураб цо нухалъ? Цо пуланаб, цинги давла бикьулеб бакӀалда гъосухъе щвезабуна, цо пуланаб чагӀаца абунила: «Валлагьи, гьаб рикьини, гьаб гьасул давла бикьини гьав МухӀаммадил, Аллагьас гӀоло бикьараб жо гьечӀин, гьас жиндирго цере гьарунин, нилъги нахъе цонин», – абун. Кутакалда багӀарлъун бачӀанила гӀалайгьиссалам аварагасул куц, гьумер, баракатаб гьумер. Гъос абунила, жиндир вац Мусада, Аллагь гурхӀегин, гьесие дагьаги ракӀ унтулеб жо абунин гьесдайилан, тӀокӀаб жо абичӀила гъос. Гьединго цо пуланаб бакӀалда, рагъдаса хадуб гъанима бикьулеб мехалъ, ансарал абулаха, Мадиналъул агьлуялда, Маккаялдасан доз чӀвазехъин рукӀун, цинги хӀакъир гьарулел рукӀун лъутун рачӀарал Маккаялъул бусурбаби, хадуб ахиралда жибго саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагги берцинго къабулги гьабураб, рокъоб бугебщинаб жо гьезда цебе майин лъурал чагӀи руха ансариял. Цо пулана гьединго гъанима бикьараб мехалъ, ансариязе гӀалайгьиссалам аварагас гӀемер жо кьечӀила. Гъозиги цо дагьаб рекӀелъ банила гъоб, щай дагьав аварагас нилъее дагь кьурабин абун. Балагье, диналъул вацал, аварагас гъол рохизарулел куц бихьизе, гъос аскӀорги ахӀун гъозда абулеб буго: «Я, дир вацалила, ансаралила, жинда цатанилаха, гьал цогидал гӀадамал варанигун, чахъугун инин, нуж МухӀаммадгун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нахъруссинин», – абун. Гьебгун руссин ругелъун тун букӀанилаха жинца нуж. Кутакалда разилъанила асхӀабзаби, разияллагьу гӀангьум, кӀочон танила гъоза чахъу вараниги, гьедин рохизарулаан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас асхӀабзаби. Гьединго, гьелда тӀадеги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас абун буго, цо яс ячӀун йиго эбелалъухъе гӀодулагун, жинда Бичасул аварагас жакъа квешаб дугӀа гьабунин. Щиб гъос дуда абураб абун мехалъ абуна, вай, мун кӀудияй гӀуни гурищ, кӀудияй гӀугияйин абун магӀна буго гъоб рагӀабазулха. Мун кӀудияй гӀугияй, гӀуниги гуро мун кӀудияй абун мула жинда аварагас. Гьанже тӀокӀаб кӀудияй гӀиллалел гуро, гъосул дугӀаги къабуллъулел абун, гӀодила чӀанила гъой лъимерха. Гьеб гъой эбел илълъанила гъосухъ Бичасул авараг дуца гьадин абун абулеб бугин гьаясалъ, велъанила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг. Гъос абунила, жуги гӀадан вугинха, гъубни аварагас ццин бахъа гьадинго абур рагӀиха ва ятӀина ясигелъул бичӀчӀи, жуго хадув аварагас баян кьолеб буго, жуго гӀадан вугила, букӀунила жиндирги ццинги бахъараб, ракӀ бакъвараб заман. Аллагьасулги жиндирги къотӀи бугебила, абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас, цо цидакьи бугони, кин бугони, жинца квешаб жо абун анани бусурманчияс, гьеб Аллагьас лъикӀаблъун гьабизе, гьесие лъикӀаб дугӀалъун гьабизе. Гьедин жиндиего цониги чиясде цидакь букӀаниги, жо букӀаниги рагӀи, жо ккеладайин хӀинкъун, Аллагьас аварагас гьадинаб къотӀи гьабун Аллагьасугун. Нагагь анани гьеб рагӀи лъикӀаблъун, лъикӀаб дугӀалъун чӀезе. Гьединав кинабниги рахъалъан, цинги камиллъиялъул тӀараде щвараб, бищун камилав чи кинав, цинги авараг вугун лъер, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьел амму Аллагьас: «Ва иннака лагӀала хулукъин гӀазимин». Мун кутакал тӀабигӀана, берцинал тӀабигӀатазул дида тӀад вугила мун, абун Аллагьас, ТӀадегӀан Аллагьас. Гьелъ гьединаб берцинаб рагӀиги абуларев, гьелда релълъарал пишабиги ругев авараг хвараб мехалъ, гьав хванин абулев чи жинца чӀвалин аби ГӀумараца абиялда хӀикмалъи бугищ, нилъ вацал? Гьединав вукӀана нилъер авараг бицунеб рагӀиялъулъ. Аллагьас гьесул суннат кквезе, «Лакъад кана лакум фи Расулиллагьи усватун хӀасана», абун буго Аллагьас Къуръаналда, нужее бугебилаха берцинаб мисал МухӀаммадил вукӀа-вахъиналда жаниб. Гьесул суннат кквезе, гьеб рагӀи абулеб рагӀи, щибаб рагӀи хъвалебги букӀинги бицун буго гӀалайгьиссаламас, хъвалебги букӀинги лъалеб, диналъул вацасул ракӀ бекизабун, санаца ругъун лъолебги букӀинги лъалеб. Гьел рагӀаби, диналъул вацал, нилъеца абизе гьечӀо. Абуге, ургъе цо жо абилалда цере, диналъул вацасде абулеб жо абилалда цере, нилъ ургъе, диналъул вацал. Кинаб, гъоркьа бищунго гъосие вохулеб гӀада абе, а гъосда замечание, ракӀ, аб жо абизе кколебани, бищун гъосие бигьай гӀада абе. БукӀана гӀалайгьиссалам аварагас замечание гьабулебги къагӀида. Эбги асхӀабзабаз жиндаго бичӀчӀун, щай гьабуралиги бичӀчӀулеб, гъодин чиги балагьун. Цо къунухъалъ гъос абуна цо асхӀабас цоги асхӀабасде, негралъул васин абидал, чӀерей лагъалъул васин абураб мехалъ, «Иннака имруун фика жагьилия». Мун вугилаха гӀадан, дуда жаниб жеги доисламский, ислам бачӀиналда букӀараб гӀамал хутӀун бихьулел абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас гъосде. Ва асхӀабасда кутакалда бичӀчӀана гъоб. Буго, гъо анила гъо жинца гъоб жо абурав чиясда аскӀове, ракьалда гьумерги цун чӀанила гъо, валлагь, жо тӀаде вахъуна, жинца жиндир гьумералда хӀетӀе цузе вичӀунина гъо, жинца гъо хӀакъир гьавурав. Нахъа чи гьечӀев чиги гъов, цинги негралъул васин абурав, лагъалъул васин абурав. Гьагъадинан бичӀчӀулев чиясда Аллагьас аварагас гьабулаан. Амма гӀаммаб къагӀидал абулеб мехалъ киданиги цӀар бахъичӀо. Нилъеда батуларо тарихалда цинги бусурманав чиясде гӀалайгьиссалам аварагас гьедин абулеб. Гьесдаса мисал босизе, диналъул вацал. Цинги гьесул тарих лъазабизе, гьаб цинги хабарги гӀемераб, питнабиги гӀемерал, кинаниги чиги гӀорцӀиялъ гӀадаллъараб заман буго. Цинги гӀодоре руссине, абулелъулъги гӀодор руссун рукӀине, гьабулелъулъги гӀодор руссун рукӀине, сабуралда рукӀине, хасго диналъул вацаздехун сабуралда рукӀине Аллагьас тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.